DJ. Simba ratia mane nitaye mugambi muitongo utagwatyo gucaya. Abangina bali mali bakole mwensipi injugoche iska toske iskoga ono buyo bole iska toske iska twensipi toske goche iska twensipi bali mali mwensipi soka goche iska nonyetura anyore besa soka iga konyorole bone nse igera moyo soka gocha isko maina e para movere para moina karuma umwezi pi inchugo chankwe kumurebe chuba toske twensi bali mali baruo bali imebonsi pi basoke gocha isko abana toske mambo ali twensi toske gocha para netene ni traffic nero gari teye gocha aba bale gande tabasoke parali aba chinche vijana wetu tutengeneze njia abangina tokochi para iga kire oke para bango kire gonya abangina para maja yo konyor go sebono oigo tetarigo moreno mogoko ogo champare kaba to kuandika kabisa oigo chamomo iria trebu ya DJ tupatie go karibisha kaba turatenga bono gabo ebonaro mogabana mogamo atikurapi bari bari basiega mogoko ichekora ndaiteno nyanengoko mogoko ichekora ndaiteno nyanengoko simba manene simba aya DJ simba oye barenga babo kwani kama na simba ikira karama bakaiga mokwani moreno baba anabeka simba neta DJ andora iwa abangina bara aya ya kabisa DJ ona retu petara tenga tarboiro
bose ndakuba kwania edakika yamo Thank you very much. His Excellency Governor Kisii County, our Governor Paul Simba Arati, karibu hapa nyumbani, tumshangilie. Asante sana. All protocol observed. Nasema asante kwa niaba ya soko letu la Mutonto. Hili soko gavana wetu ametusaidia, ametujengea soko ambalo litasaidia watu wetu kupata pesa ambazo wataweza wao waweze kusoma vizuri, ama sivyo? Na kwa sababu hiyo tunashukuru sana gavana wetu ESP ambalo lingali linaendelea kujengwa. Mna furaha? Mogogeta watu wa Minto. Asante sana. Tunashukuru MCA wetu Ombati kwa sababu amekuwa karibu nasi. Director wetu wote na pia kuna contractor Omato pia amefanya kazi nzuri. Mimi ni James Moribo Ruaru, ni mwenyekiti wa soko la Mutonto. Kuna pia viongozi wainue mkono juu, wale viongozi wetu wako pale ambao tunashirikiana nao. Asante sana. Mungu akubariki. Mungu akire chairman ito Chinkobe. Asante sana chairman umaitega Mumbati tole tale bayo. Mbale ngabanje to mheshimiwa Mumbati. Mbia mono. Chief nara chief nalenga the area chief. Olibago shirikiana kuhakikisha kile kintu kiachire bia. Chief ande onsi viva salutiga okwane just a minute. Thank you very much, Our Excellency Honorable Simba Arati, who is our Governor, our MCA, Honorable John Ombati, my colleagues who are here, and the other protocol observed. Abantu ba Mintombi ya mule. Mule no mogoko. So I'm very happy, our Honorable Governor, because the project which you have brought us here, it is going to benefit our people. So kama watu wa Mutonto, tunasema ni asante sana. And the other project which is ongoing, we urge you so that you push those who are in charge so that they can complete the other project so that they can help our people. Our area MCA, Honorable John Ombati, I am to one, Jetonyo Tario Murega, area Kolema, Onangechire, Yaikirega. You got ended the view almost me with the John Ombati. Our governor, Honorable Simbarati, I know one we don't to one jet, Nani to recover, cover and I, so Nimota, my colleagues, Igari. You know this is national government. Okay, salute. Ndowata Chief Kiongabi, Bonyanchaire, our area chief from Nyangiti location, Madam Stera, Alava, my colleague, Nyabuto Masese from my neighboring sub-location here. I'm Charles Zomba Sobara, area assistant chief, Bomaina sub-location. Thank you very much. Chief takwa netibia. Muko mwakira nere Ngobe. Your Excellency, kwa ruhusa yako nikubalie ni mwito waziri wa biashara. Waziri, karibu uweze kutuendelesha na liobaki. Thank you, MC. Your Excellency, Governor Simba Arati, the area MCAs, the contractor, my directors and my staff who are here. Abantu babintu bamatondombu ya mole. Mole no mogoko. Indeed, Your Excellency, we need to thank you. So, Chile Motonto is one of the
model market to our city. And it's through your guidance, it has been one of the best. Naja, my chief officer, Motua Asariuti, this is my chief officer, Isaiah Miencha, Daktari. Thank you. We have a chief officer revenue, which are correct, Devanga, Tigabakwani, Gabasariuti, Conrad. Thank you. Think we're this is your time, Your Excellency. Let me take this time to welcome the area MCA, Ako Karibisha. Thank you, Your Excellency. Biyamano wasiri. Iganta etenda araro rago semore moyo. Abantu bamo tonto more moyo. Kolera iga. Biyamano. Morochi kende bana go se morochi kende. Morochi kende go se morochi. Biyamano. Your Excellency. Abagani bonsi baraiga. Tatente venga no mo koma nena asimoto ntaiga. Asengencho yoko nyoregento kenga bunekeiga. Abanta bange bagane tibanyoregento bunekeiga. Lakini rende talinga kisi county yoka no ne county chinde. Nchikane tiko nyore bintu bune lakini wetero borai bole buna bole talira isiko ikranie gento buneke. Igomo gaba no ito. Asetua ikeiro mane wo manene. Na banata kanona banta babategera mangana. Daete moligererie chiro gabana Simbarati agachire. Na de moligererie chire ndera ali agachiro nkale gali moino. Kagache tu enkakieri tu alenga roneri chimweli ya ruwa visi. Moro moligerelinga abantu balenga baraso akanto kalika chikoye komena na de balenga baraso ega. Moro lengo borai na obo inga igonga ningo bwato bora ebirengerelie ebigaraso borai mobiroche bana. Manana tinta etiko bomo tamba singe chinsa abantu baminto barakanga ntu abali bagabakwana lakini asinge chinsa nane ko minyakatura sande abanyabiashara bamotonto kagamu akwana babere batatu lakini tolemererani senge chinsa gabana ko minyakare nande ko igatore suneka kore ko rusuneka nanda no mukutano de umanene gento nare ko boni neke kiara ekenekere banya konte bakonya konte botambe echiro mbiyamana sogotwa lakini echire yigo manene echo nere na agachitensa kareigo no karoja gacho agachafu ali gachire para yakamigire bono nono omonto tayo gotwara omoyo bwo chiari garo omonto kawo chiari nono mokungu akwa bago so echo eri tokoro mano kabere para igo arabu echire rie kwa gacho ali yakamigire bono nkali gotumeka nare kogosaba gabana asinge jo toganyerete echo chiri chigo chikobe kwali kware ko likinchere ndayo rake choi bwate mirango etato yokaiga ababanye gotumia mbanya go salichi hoteli cy'abantu maegaga iga nande no ma to hoteli nabo monto manye no hoteli ara ngo mongi no ndo chire uchi maega bwanyoro mu bwatiri go chioro andale time chande kenyoro orora iga bana egento ke Excellency amacha ya bwatira oligero lina babwatire ncherengi ya sana na ndabwatire n'ekimatirio kiri kinkon amacha yekeroroche igabekere chipipe ako swanse nande kera swanse asita yabo chi yakole murabura nale moira bubwango bwango na yagenderete kole murawochia nale kugusaba manene okobabangina mpaka netia machi bagusibiri kinyanya keregento na mongino ndo rule mogodo kwagera goche chiro cyabwe sibiga bwe ngurororo cyakakwani ibintu byaye nale kugusaba gabana aye otoetanginse underground tank ebe kwe pambu ya kama cha ichega bantu batumya ngensa na bali mate na baro bache banyora macha aina mabe otsina maroge ekyo moiso gabana echire negani tistima kiara kanya nekisora tobwata echire bayete bakabeka ali ekera bare kwagacha bona motonto stima teyo pino nae botukwekero gweta nkororore igo koranga gwaika gwaswa ense ngao nale go sabe stimeyi yete teiga na ra Kenya Power bakobeka beka koranche aeno ibwati chinguru cyoko kwana ntwikito to kwana cyikirage cyeli nkiri go swai ororo kwanira abantu abato bekere stime yigo ikaiga emoleke gocha na maoto bekere stima security naliera abengi yase motonto nalie biyasara biragenderere
ekyo moiso gabana okabe chiro nengi ya misi na atanko ya beire kiara ndoche nga wiko motinyo kane konye igore ore ya matenero nabana ale gusabanga origererie enchera nga kiora akorobe ke fencing round no anyene kereto gusangereria abantu baba basangereria revenue nalia ko baraisi nono olio taete kutaru besa nabako naguma buga bwakane chuoga mangana yaba mo kina ngo egento kyo moi abana ntoliko nyago kwana ebinge birororo tutabwe okwana motonto ntokane tiekine eikeke kwango kineka abanta maega round gabnoro chigabana round bwoncho kane round mbabu atime paka mbabia monja kuna bona baigwana netenga ebyusiki ebinte bibe bipanda onye biro sentamanin machogo kabale nsane neipa yabale evento tata chitimara kini no montobo eba ko mwaga ntuketega kego no anyemne bipanda no ni komi na bitano toko chaba basi umabasi no monchari bakoira 50-50 enusu asenusu bana abuna abanta bama nabana bama bakonyora bero igona bato bagaine go bagakora mangana ali riekente kiara kwa gachu ari getigo chari tuanya korete nanda bantu ngobatenga enusu bagatebanga orobero romo babasi oromo bonchari gabana nabatukorete igwa mbiyamo na sa yamake mananya sago seni maiga ochororende maiga na teiga muchinalio ragale aye park street maiga buga ba tabete bako ngomani ngombati tutakurire kuchimaiga anga kibono nyolirega aye nkonye omochioro ogale pare gweta maiga ige kobe ko moromu motonto ya chenjiri koru motonto ya beire motonte nga omananya saba seni bana igande to manene abakwanere nande dagara akaigo igante binga nata te ko ba mwanyerera mama etenge kene Christmas mokaroje ose mokaroje manana karibu DJ jaza hiyo ya korega singi sana mongna na rega go kurkusa mongno yo nere contract ya Rosia echire igasinengi ya korire omochando monoye omongna bakwani beko kokoigo mweli konda bakwani yoka Pea mic ingine. check 1 2 Yeah. Hello, Your Excellency. Abantu baitu babonsi bamutonto nabakwanimbia more no mugokorera ngakimote yega abana mbiamo lega abana soko baitire yengia mbiamo. Thank you. Ntara kuana team nere market kamit bekango kobokoigoro inchuga igamorre kane kerra bora nyora abantu badenga abantu ababai pandikete ose mubaeta bangu tabons kamiti mubaeta kimoko oyonda kiakor kwe chairman James Urwaru nere chairman Nyambuche nere vice chiro committee umwalimu oyo tiganda batebye story yae rango soma kebute standard 1 umwalimu yagansekera ekirasi saa 7 kenga na lengo mochege akangita
mpaka angatama kurwe school. Umwalimu Kerongo, James Motari Kerongo. Umwalimu wanaonsometi standard ya yemo. Kebute. Thank you mwalimu. Linus Atandi. Bisambe bose no alengega. Igali. Secretary. Vice Secretary. Evelyn Mogere yesakane kentu angira kero standard 1. Tu alengena kero standard 1. Oyo no tu alengena. Abana balenga wa ikiri baba. Oh nambweta abana batana bwate. Oyo ntu angira standard emo kebute primary mbia mono. Nkiole sechiro. Treasurer. Kabo mwegeno. Na no kuwa nyometuka. Ngale. Beatrice Osoro inkiole baba. No mungina baba ngina retimu manyeti buya. Igoti nkunga indereli. Mumanye toyo. Na kimo mumayete. Mandera. Enjome. Omondomo kong sana. Korungumbuega. Ana Klisha walemavu. Thank you. Mongena kiokoro kwa. Florence Jakim. Jakim Orulio. Uratemo mwina? Okay. Yom Florence Jakim. Ni mumanyetere. Sino naralia? Momorenda. Kanyo mkuruga ujinsa? Okay. Wetega kitoko nyomera neturange sana. Peter Nyangwara, committee member. Chairman Eric. Naveta adapted in boda boda, one of the boda boda members says Chiro. Thank you. Security. Samuel. Yeah? Oh, enere mwae. Mbuya ole to mukungoyo. Mbuya mono, thank you. Abantu aminto ntete bintu bibire. Kera ninka. Igendo kelio mheshimiwa John Ateba. Lero margoba balimuko nyakoni oni lero margoba bantu nabakulikiruna no bosi bajiko ansere siku mapema toiwana ine igo etimi yane ngojere banga abantu ngora mo basakolete binyoro ekenyoro gyonse ngora igo abantu banyoro bosi bamaye kwendanga igento gya kabere ntaito confirm echire Mheshimiwa Ombati na Atebe echiro yagaje tunka alikarenge mali. Bono ga kikina abete gabana ganonka. Nko igumura abantu bakonda mu mutanda nga mutonto. Mutonto ma etege ndo bako mojiba beba ebwende ko Toronto. Igose ne ntoyo ke kote kurende. Okoruzimo kwa beka to Toronto. Echire yaitu yarosetigu eko irabantabake echire nene na kwandene president ne team yae echire nkwa gachwere yene nkwa gachwere getuki eyende nkwa gachwere mugonga eyende nkwa gachwere nyalibali ne yende nere kwa gachu bugirango mate ne yende nere kwa gachwa maharani ne echireli na bolire contractor yantebiri wikomuti nyugato okonyora elire alia chichonjoro ne septic tank na tebire kreko era ikeranzine open market igorocho bisiboro eshosho era kareke ebororo igebi intobine nta etogoteba umuchioyo kando na kindi yos
umweshimiwa nko making sure twa vekire stima tagi stima solar enyare kurabya asaya ons yendo ya kabere mweshimiwa you remind me ekaraba ko ri mate gagwe nintagetendore tori gichibesa tokole cabroling asaya engineer town yane Wasebon nerongo soka iwo I can assure you nga echireye nkobere moyo noyemba limu bwata malimo kuri umwaka tinega naraliawo alia aba mu bwata malimo ma onye toko nyara kwa gacha onilio mundu rakwebesa torosi nono bogoroba bokegaiga ekiagera polytechnic ngumbu nabege tichibesoro nkorosi were abana baruisiko basomere gari enyagitali nabege tichibesoro nkorosi were ne kina ebelebo 3 ritangani enyagitali yeto matega dio tanji nero na tebre nkobekandi chibesoro wetero mweshimiwa torole nere ebe no level 4 ikia level 4 eregaiga ekararalia liana mat na yabe kiabusura na ntoi wana no musongo naro korosi chinyomba cy'abakoro matensa morojo musongo mu America gakwa gacha ntoi wana nere ngo mwatole room moino galia abanyagitari banso konya abantu baitu kiabusura nsaiga nande ga kinginda kwa nebo ekero nya abantu babwenete ekera abantu babwenere abana bagende school abantu bakore biashara egento gyoka to iwananire ande ndaite ngakire chief Stella ntuyigwananete n'abantu babo basiga no eko joro bwechombe bororo natebete bwensi bwere tuyigwana nga mwana onde bwensi okogende school togotika school togotike gosonga nyogendo komenyese mamo minarwete lakini talieke nyoroga yana mwana tari kwa ndaralia school ekiaera naenda ndire basari abana be secondary naenda ndire basari abana bakugenda vocational training centers tali piki toja kugenda miaka yonse abana abe piki omwana rasmanyole egento gyokoboka gutamira igonda edemba sabe mwensi moba abasikali babana baito tiganda aboleke mayana onye najete ke bute enkolere ke bute ngende itielio wosimna sune kamna najete mboli obojumbe ngo mwalenge mwango dango no mushi kwandere ansa na machaya alianka gaiga lakini manyanga na abero mujumbe kitamu ibere Nairobi ase abaruye constituency anabarenge 39,000 abaikoyo bakaba 34,000 abagere 25,000 abagusi 14,000 lakini nkabo mujumbe chidamirenga ibere noina nkubuli yakato rasma na nkonyo lakini naachire obuyanya saya anjire mwangekero ke bugabana taitemba kirembia mo Motuga 2027 mure tayari abantu mbale nabo gore timaiga mumanyete na beregete mba onjoka lero bago ntorera mache kuru mugongo ninje na balete tere munya bere ninje na balete rete lakini tigante beiga kitoko enda kuchumutuga maito mukungu mutayai egasi ya enerie
nasi kete musacho abwata bakungu abo abasacha abange talibo omuntu mutaya ida bakwiba no kwiba talibo ibo ebintebi ntutayite abantu baitu baba batayaye ntunabaraye tobe abantu to kolegas omweshimiwa mbati amapi omweshimiwa oyo ate nere chief whip ya assembly o kolegas singia nande mwamwakere chiko mutawaja kumukini ochigoro iga otigere muntu ondenere abugoli aminyokega tiatunya kubanga ochimotuga omwelio munganchere mangana ya amache nabeka nsali nguli mate nsalia nabeke tangi gende nsali amache ya wasko agocha kukuruga iga agende nsali ndali aratirimbugo chimate na yanda atirimbugo gocha amacha ayansalia ayaya awasko nachite mpaka nyaktari ngumbu agaikanka ngumbu agaika nyamuronga akagenda ne nyamaonde lakini umuntu naroroga ali nyaktari moino ntwagambete okogenda obutore pipe nkyo kubutore pipe to tebe to kubekire pipe kuchibugo iba go kubutora ntwatebe teiga itukodo kubwata ekiara na tebe to report you will pay wakana gose oboni mubwabo auction majeta akorukigati majeta arukigati mpaka aga tanya kubutoro ayo imuke dibaga macha osonya gitari o kubutora no eno borogi bwabo boirake egento fencing emwako nagaga tigatura tigabanta bakole na ndenda ko bashonga echirege koera umuntu kwenyegora ne president yo mwenyene mwanje morere toga ya igonche morete gukwana ndere echire na bawo kuro mutinyo gatatu and actually I'm talking to him on Thursday ikiatanya gocha amaninko maiga tomorete amaninko maiga amanya na Toronto yo koraki egotoka dali boygo igo by the time agocha rasmanyo ole chire yaberebya abantu abamugati kiduka gaiga nintaete ndolega kitokonyora mangana civil works torosia saya abe chirengi omuntu akononye nsuneka ochunya marwaye gaiga ogenda abale bimbayoma lakini bona abale byo amna no molevi abantu bane kira litukonkoro muri abantu bagwetaga gechirege koba na batebringa razmo ikera chirende teyo mne baitira gaiga bagura batiga chibesaga mo wanje moyo mubeke chingoko amarumatoke ebirindo bitoke chingara chigotoka kwerende igale chingara ni igale igo echire tutaite tuare keregento omwelio Manager, I think you will be able to consider throwing a to deal now. Chicho chito kegaiga. Lakini abantu bali mochi landlord molega mutuntu. Nimaete anko magembe nale mata ngo police station nere gaiga. Nintagete ekera police station eba wakana. Ekamiti yechiro. That's what I'm doing. Mosabe abantu balire oboni mu buli bwange mwaga gari nkwane no mweshimyo onchoke toro sentonyo ya chibesa twagache police station irengiya igotoka mwinali mo wanje boyo no ene chibesa na botokoli twakanenke twamontoyo atwasayo twagache police station na wale askari mko hapo nataka niwaombe tafadhali
kwa sababu hapa ni nyumbani. Hatutarajii kukuwe na ukosefu wa usalama. Bwana officer, na kuomba tafadhali hakikisha there is peace, there is discipline among your officers. Hatutaki kusikia watu hapa askari ndio wanasaidia wezi. Kawaida wewe pata story. Hapa wakati askari hapa wa Bonjari walikuwa wanahusika kwa wizi, wananchi walisimama wakakataa. Naomba tafadhali tuhakikishe kwamba nitahakikisha nimejenga hii police station hapa nyuma. Kwa hivyo nitatafuta pesa kidogo niulize mheshimiwa Onchoke tuweke hiyo police station hapa kukuwe na amani throughout, and I'll support you. I'll give you the support. Sasa asante. Na wakati mwingine wakati mko hapa nyinyi hapa ni nyumbani, hakuna shida, wewe kuja wakati niko tukunywe chai tuongee, mniambie ile shida iko, tuone vile vya kupanga. Sasa Kose na wewe hiyo. Na ndaba kibagocha mwaba karibisha. Lakini lazima mamenyenga kimumenye tatalibo. Bwana. Munga nchere nate banga estima nko making sure. Ntu abeka chire sanke. Ekere distance kurugago chi sunekangange. Tarore tobeke chitaya no emboturo gaiga. Gochaga nyandoche birega mpaka no enya kunguruwe bono ninje president yaga bali moko regasi paraine na beka chimilioni 5 ororo, lakini nandi ninchemente ndole torose gento make alia paraine ige chire kereko bagaiga ne kereko bagali na suneka torenga kitoko omwelio monganchere etoko minyoka oso atole suneka ndole chire yende tokwaga chororo nara yekire na kabro stwaro siororo ndole ngana chekire imanye koirana ntegetemba boli mwensi ekero Yesu gukweye abayiboli abana abake basikire school, especially abana abaiseke aiga ninganza ko lyo monto nkoa obo CS gose obo CS gose obo chief officer na no mungankoli enkonyora bonsi pip noyo twaengenera anyomire Muroje ngo mubona aregete nga form 4 igete mungu okolika form 4 totige abana abaisike bagenda ralia school tiakonyoma abana tibaikire form 4 tiabagende university oindalie university bagende college kana nchengo ruoro na mukonyora ngaki mubwato mu waziri gaiga mubwate governor kera governor nchire gati yaino Osemolengereti bono monta kurugati yetu nande abegento kende yonse na bakoba kubwate enkolengia nsinyama kwanu bobe ntubata bamuraga abamrambalema aya abange nakira ntaete nyingo abamrambalema aya tigantigere gagwe I'm coming back. Lakini ngo tigande timu yane ediri na kiro montonye kwange gaiga no ena abana don't worry ne ngakituko nyiroke ajarinda denko le suneka ngira ni ombati omonyene motigere report gaiga ngoenda tole mwa koirana etokoirana no enchengo chande mbwato mukutana ngonko ya nolega Osita itoko lesunek. Aya, eti ane akina Jafet, ayembrembe, mwenzi toko ukora kurusuneka, you'll be back here. Kia kina promise ya bantaba, lasma kiro mundanyo agento ke kakoliki. Iko munya kote ragaiga, tumira ne baadaye. Ndiamono nyasaye ave na inwe. Ndiamono, thank you. Aye, bago mindoye, akibono makora, ayi wacha.